8 AGP 171 Yogyakarta, saudara. Luar biasa, tuner tim Yogyakarta dengan pembalap terbaik kali ini kembali ya mengandalkan bocah Surabaya atas nama Alvan Cebong. Trek sebelah kanan berada bersama Ninja Settingan Pinting Speedstop Racing Solo Jawa Tengah yang mengandalkan pembalap Mahmud Arjuna Klaten di jalur sebelah kanan. Kita tunggu bersama saudara yang terbaik di kelas ini ya. Alvan Cebong tidak bisa dipandang sebelah mata, saudara. Tahun 2015 balapan tren di Promo Mandira, pembalap ini dinobatkan sebagai juara umum dan berhak memilih mobil. Dan sementara direktur terbaik kota Klaten juga ujung tombak Pinting Speedstop Racing yang tentu saja tidak bisa dipandang sebelah mata. Bahwasanya reputasi dari Mahmud Arjuna Klaten juga sangat diperhitungkan. Dan bersama-sama berapa persen dari dua pembalap yang saat ini mencoba menemukan satu catatan waktu terbaik. Hasil kinerja DN Timing System, saudara, bahwasanya Mahmud Arjuna tembus 7 tempatkan, saudara. Meskipun tanpa strategi, namun saja hafal dengan jalan bersama pembalap dunia. Kita Boyolali Jawa Tengah, pembalap Anda Danu Darsono, saudara. Dani Darsono atau lebih populer dengan Dani Kecil, kami tempatkan di trek sebelah kiri. 100 trek sepeda motor garapan dari Tulen Pamungkas Racing Team Boyolali. Dani Kecil di trek sebelah kiri. Lalu perhatikan, saudara, monster yang sangat menakutkan dari kota Semarang, pembalap paling senior, pembalap paling galak, Eko Kodak Turisio, yang dipoles Federasi Simpel Konsep oleh Alifta Motor Banter Racing Yogyakarta. Kami tempatkan di jalur sebelah kanan. Kita lihat bersama, saudara. Istilah sekarang Anda sedikit galau, saya pastikan. Pembalap Anda dari kecil, saudara. Saat ini ada sebelah kiri tentu saja sangat ada ratkan untuk bisa berjalan banyak. Namun rivalnya di sebelah kanan, saudara, bersama Federasi Simpel oleh Alifta Motor Banter Racing Yogyakarta. Tentu saja sepeda motor ini ya sudah menjadi suatu catatan sendiri, saudara. Sangat merepotkan bertarung di kelas ini ya. Dan kali ini sudah dipacu pembalap handal dari kota Semarang, ada Eko Kodak Turisio. Lalu dilihat juara 4 klub, juara 4 pohon dan kecil segera pemilu. Bapak ini loh, mencereng ya loh. Bapak ini. Video ya? Ini sini nih. Pak Eko topi ini. Kelima. Bapak dia pernah topi lah, kejuk. Yang kalian juara dan kecil di urutan keempat para tiga. Kemudian juara ketiga ada Eko Kodak Semarang. Dan kalian bersama-sama sudah merempatkan posisi kedua Indra Kecil. Magelang tentu saja kami juara pertama Alvan Cebong Surabaya. Mbak, ada kesini dikit. Kemudian untuk top 2 taksim up 155 cc di 10 juara pertama
dia masuk apa Surabaya Al-Fatihah. Yang nggak jadi kan ada yang beli. Mana? Udah buat pikirin kenapa? Ini piala kan bisa ngambil dari